laih anŭn 6, 7 mông amăng hrơi anai, tui ta ƀuh, laih anŭn tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta hơduah dŏ hơdip ta ƀơi anih anŏ čar Thái Lan. Yua kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam laih taih čăm peng hnua, laih anŭn ta đuaĭ rai pơ čar Thái, laih anŭn kiăng hơduah hăng tơlơi kơdŏp tơlơi hơdip ta ană mơnuih yua ta huĭ kơ ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu pơdjai. Rĭm anŭn met wa ayŏng amai adơi ah, tui ta ƀuh lăm hơdră mơguah anai. Laih seng brơi mơguah, ră anai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta đuaĭ hyu ngŏ. Yua kơ tơlơi bral huĭ, yua kơ kơnuk kơna ƀing pôlis čar Thái ñu hmâo mă hĭ 11 čô kơ ƀing mơnuih hơduah asylum seeker wơ̆t hăng refugee ƀing ta. Rĭm anŭn met wa ayŏng amai adơi ah, tui ta ƀuh lăm hơdră kơ djăp anih anŏ, laih anŭn djăp tring trang, wơ̆t hăng tơlơi blŏng rơngot rơngot hning. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n ta rơngot yua kơ ƀing 11 čô tơpul dŏ kơdŏp, yua dah đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ngă tơjuă taih čăm peng hnua. Samơ̆ mông anai đuaĭ rai pơ anih anŏ čar Thái, laih anŭn wơ̆t hăng ƀing kơnuk kơna čar Thái, laih anŭn mă ƀiădah anŭn hơduah prăk, ƀiădah tui anai tui adih. Rĭm anŭn met wa ayŏng amai adơi kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn kơ ƀing kơnuk kơna. Samơ̆ tui ta ƀuh lăm hơdră kơ ƀing ñu, tơlơi phiăn kơ ƀing ñu hmâo mă laih kơ ƀing gơ̆p ta mơguah anai 11 čô. Laih anŭn ră anai ka ƀu thâo ôh hiư̆m pă, laih anŭn đa ba nao pơ khôt ñu hă, ƀiădah anŭn ba nao pơ IDC. Samơ̆ tŏ tui tơ̆ng met wa ayŏng amai adơi, ta ƀuh ƀing kơnuk kơna Cộng sản. Tui anŭn mơ̆n tui hăng tơlơi Mlô Y Sin. Lĕ mục sư Mlô Y Sin anŭn ñu hmâo ră pơthâo laih mông arăng mă ñu. Ñu laĭ anŭn hmâo tơm Yuan, laih anŭn rơbat hrăm ƀing pôlis čar Thái, laih anŭn črâo brơi nao pơ sang ƀing gơ̆p ta. Laih anŭn mă amăng kơplah mông mơguah anai. Rĭm anŭn met wa ayŏng amai adơi ta rơngot biă mă ta hmư̆ hăng tơlơi anai. Yua hơget tơlơi rơngot kơ ƀing ta? Yua dah anŭn ta đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam, yua kơ kơnuk kơna Cộng sản taih čăm peng hnua. Samơ̆ amăng hrơi anai dơ̆ng ƀing hmâo Yuan dơ̆ng wơ̆t hăng ƀing pôlis čar Thái ñu nao mă hĭ ƀing gơ̆p ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ta rơngot biă mă ta ƀuh hăng tơlơi anŭn. Yua dah hơget lĕ? Yua dah ta ƀu hmâo anih dŏ tơnŏng ƀơ̆ng huă, ƀiădah ƀu hmâo anih glai bat laih anŭn pơjưh hăng tơkai jai tơngan ôh met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing ih mông anai ƀuh mơ̆n ñu laih anŭn hmâo tơlơi truh djăp anih anŏ. Laih ñu pơjeh kơ tơdruă kơ ƀing ta. Laih anŭn ñu ngă mă anih kia ñu laĭ mă tui anai anŭn ñu laĭ anŭn kuñ ƀôn dap kơ laĭ anŭn, laĭ anih kâo črai čreo laĭ ƀing ƀâo ƀing pôlis kơ ƀing ñu. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi ah, ƀing pôlis Việt Nam ñu ngă brưh mưč. Laih ngă lu črăn. Laih pơtrŭt kơnuk kơna ta đưm đă ră hlâo tui ñu truh pơtrŭt kơnuk kơna Kur. Laih anŭn kiăng mă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ba glaĭ huĭ kơ ta ngă glaĭ kơ ƀing ñu. Ră anai dơ̆ng hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi. Ta hmâo ta pơ Kur. Yua dah anŭn hlâo adih ƀing gơmơi hmâo hơduah refugee pơ ană Kur adih, ƀiădah ƀing kơnuk kơna Kur ñu ƀu tŭ ư. Hrup anŭn mơ̆n ƀing gơmơi ăt đuaĭ rai pơ čar Thái. Laih tui anŭn dơ̆ng, laih anŭn sui thŭn jŭn blan laih gơmơi đuaĭ pơ čar Thái. Ƀu djơ̆ ta ƀu hmâo kah kơnung pha djuai wơ̆t hăng ta kŏn ngă kơ mơnuih Thái kơ mơ̆n. Samơ̆ hăng tui tơlơi phiăn, tơdah lĕ ƀing kơnơ̆ng ƀing mơnuih Thái kơ đôč kơ ƀu thâo met wa ayŏng amai adơi ah. Jing ñu anŭn yua dah ƀing pôlis Yuan. Hrup anŭn mơ̆n tui hăng ƀing mục sư Sin ñu hmâo ră pơthâo, laih brơi tui ayŏng ta ñu hmâo post đĭ ƀơi mạng, yua dah lĕ ƀing kơnuk kơna, ƀing kơnuk kơna anŭn Yuan hă, ƀiădah anŭn sa čô Yuan mơ̆ng Nghệ An adih, ba nao ƀing pôlis mă hĭ ƀing gơ̆ 11 čô. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ta hmư̆ hăng tơlơi anŭn ta rơngot biă mă. Tui anŭn mơ̆n mông anai hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi ñu yua, ñu ngă mă anih kia. Ñu ngă đơđa anŭn ñu pơtrŭt sur kơ ta, laĭ anŭn ta ƀă pôlis, laĭ tui ngă tui anai tui adih. Samơ̆ ơ met wa ayŏng amai adơi. Laih rơnŭk ră anai, rơnŭk rŭng răng ơ met wa ayŏng amai adơi ah. Tơdah ƀing ih thâo krăn kơ ƀing ih lĕ, tơdah ƀing ih thâo krăn kơ ƀing ih hiư̆m pă. Laih hrup anŭn tơlơi anŭn lĕ ta či ƀuh abih bang kơ ƀing ta, samơ̆ kâo tơ čang rơmang kơ abih bang ƀing ih, laih anŭn djăp anih anŏ kơ ƀing ta kiăng hiư̆m pă. Thâo gir run, laih anŭn yua ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ rơnŭk, laih anŭn tơlơi truh kơ djăp anih anŏ met wa ayŏng amai adơi. Hrup anŭn dơ̆ng mơ̆n, tơdah ta ƀu thâo gir mŭt pơ amăng jang kơniă, samơ̆ hiư̆m pă tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, wơ̆t hăng bruă kơ ƀing ta. Mông anai Yuan kiăng hơduah tơlơi pơdjai, hơduah mơneč kiăng pơdjai kơ ƀing ta. Ih ƀuh, hmâo dŭm hrơi laih kâo ƀu hmâo phát trực tiếp. Ƀiădah mông anai kâo ƀuh, ƀing Yuan ñu kiaŏ kơ kâo, ñu kiăng hơduah mă kơ kâo, met wa ayŏng amai adơi. Ñu kiăng mă abih ƀing pô hlơi ngă media, pô hlơi ƀaŏ, pô hlơi pơhiăp đĭ hăng tơlơi ñu ngă. Kơkuh kơ ih, gơyut hŏ, laih anŭn nŏ rơbat lăng nao. Čĕ ču. Tui anŭn mơ̆n. Nŏ ƀơ̆t lăng nao čĕ ču. Pap ñe, ƀiădah anŭn kâo kăn thâo lĕ. Lăng nao hay là ở đâu, kơ ta lĕ anŭn, kâo kăn thâo. Yua dah kâo thâo ƀing gơñu, gơñu hă ƀing kâo lĕ ngui hrŏm hơbĭt. Ih suaih pral mơ̆ hă gơyut, ok, huă lĕ, bơni kơ ih lu. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi ah. Pap ñe. Ră anai, ƀing kơnuk kơna ngă lu črăn lu jơlan, ñu kiăng hơduah, kiăng pơdjai kơ ƀing ta. Tơdah ta tơgŭ, ñu pơdjai, tơdah ta tơgŭ, ñu pah trŭn, tơdah ta tơgŭ đĭ, ñu pơdjai ta. Ơ met wa ayŏng amai adơi ah. Ih ƀuh laih, hiư̆m pă Yuan ngă kơ ta. Tơdah kơnơ̆ng kơnuk kơna Thái, ƀôdah kơnơ̆ng kơnuk kơna Kur, ñu hmâo ngă ča met wa ayŏng amai adơi. Tơdah kâo ƀuh tơlơi hơdip kơ ƀing mơnuih Thái, ñu ƀu ngă ča čŏt ôh. Ñu đĭ ƀơi dêh ƀơi lan, ñu ăt ƀu pĕ pĕt lĕ mơ̆n. Ñu mă dram gơnam, ñu ăt dŏ dŏng laih anŭn Yuan pơiă lĕ xếp hàng lĕ mơ̆n. Ñu ƀu ñu ngă ča, samơ̆ ñu ƀu anăm ƀing kơnuk kơna Yuan, kơnuk kơna Kur pơčŭt. Hrup anŭn mơ̆n ñu kiăng ngă kơ ƀing ta ră anai. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăp ƀơi. Brơi ƀing ta wai lăng kơ ta pô hlâo, laih anŭn wai lăng cộng đồng kơ ƀing ta, ta rơbat hơbĭt, ta gring hơbĭt, laih anŭn brơi ƀing ta thâo khăp tơdruă, laih mă bruă sa ai sa pran sa jua, lăng glaĭ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Yua dah bruă kơ ƀing ta nao, pơpă anih anŏ kơ ƀing ta nao, ñu kiaŏ tui ƀrŭn. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi ah, kâo ƀuh, laih anŭn črăn kơ ƀing ñu. Mơnơ̆ng hơget kâo post mơ̆ng anai. Ñu mă, ñu pơđang nao kơ trang cá nhân kơ ƀing ñu, ñu chia sẻ nao trang cá nhân kơ ƀing ñu. Laih anŭn dơ̆ng, hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng amai adơi. Ñu hiăp sat kơ ta, ñu hiăp kơ ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta huĭ, kiăng ƀing ta bral, kiăng kơ ƀing ta lui đuaĭ mơ̆ng čar anih anŏ kơ ƀing ta, brơi ƀing ñu pơdjai. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi ah. Mông anai, ta dŏ pơ čar đưm dih, kâo dŏ pơ čar Kur. Ñu kiăng nao pơdjai kơ mơi pơ čar Kur. Ră anai ta dŏ pơ čar Thái. Ƀing kơnuk kơna cộng sản kiăng pơdjai ta pơ čar Thái. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăp ƀơi. Yua dah tơdah kâo ƀu hiăp kâo ăt djai mơ̆n, tơdah kâo hiăp kâo ăt djai mơ̆n. Yua dah ta đuaĭ laih mơ̆ng anih anŏ kơ ƀing ta. Samơ̆ ta ƀuh laih, bruă anai ƀu hmâo lĕ tơlơi dŏ hơdip, dŏ hơdip ƀơ̆ng tơnŏng huă tơnap ơ met wa ayŏng amai adơi ah. Bruă anai lĕ či tŭ tơlơi răm rai. Samơ̆ tơlơi răm rai anai ñu či ban tơlơi hơdip tơdah lĕ ƀing ta thâo gir. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi rŭng răng, tơlơi blŏng bơngăt, lĕ amăng thŭn anai ƀuh laih. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng ta met wa ayŏng amai adơi. Čar Israel pô đaŏ kơ Ơi Adai. Ăt hmâo tơlơi rŭng răng mơ̆n. Pơ lĕ kơ ƀai čai kơ ta pô. Ta pô čar kơ ta pô hă. Čar kơ arăng, ta dŏ čang čai čar arăng. Tơlơi pơčŭt ƀing kơnuk kơna ngă ta lu biă mă met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ tơdah ta rơbat laih, ta gir yơh met wa ayŏng amai adơi. Mông anai ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta iâu laĭ brơi kơ ƀing ñu. Hiư̆m pă Ơi Adai pŏk brơi pran jua ƀing kơnuk kơna laih anŭn thâo khăp thâo pap kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ hrŏm tưh pran jua UN, laih anŭn gah ană lawyer, luật sư, laih hiư̆m pă thâo lăng kơ ƀing ñu. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi, lu biă mă, tui kâo ƀuh, ƀing pôlis kiăng hơduah, kơsem kiăng mă kơmơi, laih anŭn kơ mă klĕ kơ kơmơi. Yuan lĕ pia bắt cóc anai. Ih lăng anai hrah anai, Ksor Yun anai, Rahlan Rahlan anai. Laih anŭn Lê Thương anai, Y Luân Buôn Dap anai. Laih anŭn pơkŏn pơkŏn dơ̆ng lu biă mă, Rơlan Hồng Phương. Ƀing ñu ngă nik, ñu kiăng theo dõi, ñu kiăng hơduah, laih kiaŏ tui ta pơpă anih anŏ kơ ƀing ta nao, tơdah ta livestream ta ƀuh địa chỉ, ñu kiăng nao prŏng kiăng mă klĕ kơ ƀing ta. Laih anŭn dơ̆ng ñu mă pơdjai kơ ƀing ta, amăng tơlơi rơkŭt kơm ñu ta ƀu thâo ƀuh met wa ayŏng amai adơi. Mông anai hrup anŭn mơ̆n. Tui kâo ƀuh. Tơdah lĕ kơnơ̆ng ană ƀing mơnuih ană Mơnuih Thái gơ̆, gơ̆ hmâo ngă ča ngă čat ôh, kâo thâo tơlơi hơdip ƀing ană mơnuih anai. Ñu hmâo ngă trừ trường hợp ƀiădah anŭn tơlơi hơget tơlơi truh kơ ih anŭn, tơlơi truh ih hăng ñu anŭn, ih arăng hiăp ih ƀu tui anŭn. Jing ñu tơlơi anŭn yơh. Rơngot đơi yơh ƀing ană čư̆ ta. Gir, samơ̆ ƀiădah anŭn ih ƀuh laih. Tơdah ta lĕ anŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Lĕ ƀu hmâo tơlơi rơngot, ta mơak nanao ƀu hmâo ôh. Tơlơi rơngot, tơlơi mơak, tơlơi blŏng pơngăt, samơ̆ hiư̆m tam ngă. Djơ̆ ñu hăng djơ̆ kâo wơ̆t hăng djơ̆ abih bang kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n đưm đă ră hlâo adih. Ta lĕ anŭn ƀing đa nao sang krư̆, đa nao sang mơnă, ta ƀuh laih mông anai. Wơ̆t hăng djŏp anih anŏk ta dŏ, ăt tŭ tơlơi ruă nuă, tŭ tơlơi blŏng pơngăt, tŭ tơlơi rơngot hning. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi. Kâo čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Iâu laĭ brơi phung djuai ania kơ ƀing ta pơ Mi, pơ Prăng, pơ Finland, pơ Canada. Wơ̆t hăng pơ čar Thái, wơ̆t čar Việt Nam, gum gôp jing sa. Ta mă bruă ñu mơak biă. Yua tơnap kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta mă bruă ƀu sa črăn sa pran sa jua. Lĕ ƀu thâo khăp, thâo pap kơ phung djuai ania kơ ƀing ta yua anŭn yơh tơlơi mă bruă kơ ƀing ta kơƀah ră anai. Lĕ tơlơi mă bruă kơƀah, lĕ anŭn ta ƀu thâo khăp, ƀu thâo pap ôh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ta kơluh khăp kơ ƀing Yuan. Ih ƀuh ƀing ră anai. Ih anăm laĭ ƀing Yuan khăp kơ ih. Ih anăm laĭ lĕ ƀing ih lĕ mă ană mơnơ̆ng kơ arăng pha. Lĕ ƀing Yuan khăp kơ ih 100% ƀu hmâo ôh, ñu plư kơ ƀing ih, ñu plư ƀuh anih kơ ƀing ih, ñu plư kiăng mă pran jua kơ ƀing ih, ñu plư kiăng thâo krăn kơ anih kơ ƀing ih, hlơi pô djă akŏ, hlơi pô mă bruă, hlơi pô ngă tha sang yang, ñu kiăng laĭ glaĭ pơ čar ñu pô, pơtrŭt ƀing arăng kiăng mă kơ ƀing ih. Samơ̆ ƀing ih hŏk kơdơ̆k, ƀing ih mơak mơai, ƀing ih ƀuh ană mơnơ̆ng hơget ƀu djơ̆, ƀing ih laĭ djơ̆ mơ̆n, mơnơ̆ng hơget ƀu hiam, ih laĭ hiam mơ̆n. Samơ̆ ơ met wa ayŏng amai adơi. Brơi ƀing ta thâo hluh, Ơi Adai ñu iâu kơ ƀing ta, Ơi Adai ñu kiăng ta khăp tơdruă, samơ̆ ta ƀu khăp ôh tơdruă. Ta hơpơr khăp kơ ƀing ayăt kơ ƀing ta khăp lu hloh dơ̆ng. Hrup anŭn mơ̆n, mông anai met wa ayŏng amai adơi ah, ih ƀuh laih lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Lu tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Tơlơi blŏng pơngăt rơngot hning djŏp anih anŏk. Samơ̆ Ơi Adai ñu brơi tơlơi truh laih met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ta ƀu thâo krăn ôh kơ Ơi Adai, tơdah ta ƀu thâo plih ôh tơlơi pran jua kơ ƀing ta, tơdah ta ƀu thâo khăp ôh phung djuai ania kơ ƀing ta. Ta mă bruă tui anai, kơ kơdih ta ăt djai ƀing mơnuih cộng sản ñu ngă mơ̆n. Ta djai nanao ta ƀu hmâo tơlơi pơplih ôh met wa ayŏng amai adơi. Yua hơget lĕ ih ƀuh tơlơi hrup anŭn ih rơngot mơ̆n hă? Tơdah kâo, kâo rơngot biă mă. Hual yua kơ kâo ƀu thâo djru kơ ƀing ñu mơnơ̆ng hơget kâo kiăng djru. Yua dah hơget lĕ? Mlŭk tŏ pơtô tŏ, ƀu thâo pơpho tŏ. Ană djuai ania kơ ƀing ta. Ta ƀu hmâo ôh, ta laĭ anŭn, ô tơpul anai, ô tơpul adih, tơpul adih, ƀu djơ̆ ôh, hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi ah. Ta laĭ mah ih mlŭk tŏ, mơgu tŏ, ih ană Jrai ƀai. Ih ană Rơđê, ih ană Kơho, ih ană Sơdang, ană Stiêng. Yuan iâu ta dân tộc thiểu số. Ƀu hmâo pơplih ôh. Pơ lĕ kơ ta, Yuan iâu ta dân tộc thiểu số, ok, djơ̆ mơ̆n. Yuan pơdjai ta djơ̆ mơ̆n, Yuan ngă mơneč ta djơ̆ mơ̆n. Thậm chí kơ ƀuh ƀing mơnuih čar Thái ră anai, ƀing mơnuih gơ̆p ta dŏ amăng čar Thái, gơnam ƀơ̆ng huă hmâo mơ̆n. Yuan brơi hơtŏ ia măm, kiăng lăng anih anŏk kơ ƀing ta, kiăng mă akŏ mơnuih kơ ƀing ta, kiăng mă kơ ƀing ta lĕ tŏ ư mơ̆n. Met wa ayŏng amai adơi. Lăng glaĭ bĕ pran jua kơ ƀing ta ngă. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n kâo rơngot yua kơ ƀuh ƀing ană 11 čô. Ƀing pôlis ñu mă. Hlâo adih dua čô. Gah ană pap ñai, mơdah anŭn, adơi ayŏng ta gah Rơđê. Tơdơi dơ̆ng dua čô, adơi ayŏng ta gah Bahnar, wơ̆t hăng gah Jrai. Tŏ anai dơ̆ng, wơ̆t hăng gah ană Jrai gah Bahnar. Hiư̆m pă lĕ, dŭm lĕ. 62. Tơdơi pă, năm. Laih anŭn anai 11 čô. Pă năm 11 čô. Hiư̆m dŭm pă lĕ, 17. Tui anŭn mơ̆n kâo čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta thâo lăng glaĭ. Ƀing ih dŏ kơ čar Canada, ƀing ih ƀơ̆ng tơnơ̆ng huă tơnap. Ok. Samơ̆ ih laĭ anŭn ih laĭ khăp kơ ană ƀôn sang, ih laĭ khăp kơ phung djuai ania. Samơ̆ ha blan kơ ƀing ih pioh prăk kơ 5 ƀat ƀôdah anŭn 5 đô, 10 đô hĕ. Kiăng čem glaĭ ană ƀôn sang, ih kŏn čem lĕ mơ̆n. Samơ̆ ƀing bah ƀing ih lĕ khăp kơ ană ƀôn sang, khăp kơ dêh čar, khăp kơ tơlơi rơngai, khăp kơ kiăng hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Ƀuh yơh bruă kơ ƀing ih ngă. Wơ̆t ƀing pơ čar Mi, đuaĭ đưm đă đă hlâo dih anăn ơi Kơk, anăn ơi Hiam Ênuôl, laih anŭn Phun Rô, Hơkrŭ. Samơ̆ tơlơi bruă ngă kơ ƀing ñu ƀu hmâo anŭn hơget ôh. Klah kơnung pha djuai. Anai lĕ pô anai, anai lĕ tơpul dih, anai lĕ tơpul dih. Tơl lĕ ƀing arăng mă pap đơi kơnung djuai phung djuai ania kơ kâo. Laih anŭn pap đơi ƀing kông san taih čăm peng hnua ană phung djuai ania kơ ƀing kâo. Hrup anŭn ta mă bruă. Tơma kơ anŭn pô anai pô dih lĕ, tơdah anŭn lĕ djơ̆ lĕ. Pô anai lĕ ngă kâo, pô dih ngă kâo. Samơ̆ hrup anai met wa ayŏng amai adơi. Yuan ñu plư kơ ƀing ta, ñu ba nao braih kuai. Ñu kiăng ba nao pơ anih ƀing ih, ñu kiăng thâo kơ ƀing ih, tum čô anih anŏ kơ ƀing ih dŏ. Laih ñu kiăng mă klĕ tui anai met wa ayŏng amai adơi. Ñu kiăng ba nao tơhan, ba nao tơpul, laih mă kơ ƀing ih hrup anŭn. Mơ̆ng anai, ih ƀuh laih ta dŏ amăng anih tuai anai, ră anai, ta ƀu hmâo sem ta tơlơi dưi ôh. Hơget lĕ tơlơi kơdŏng kơ ƀing ta. Rơngiao mơ̆ng iâu UN, rơngiao mơ̆ng iâu ană lawyer kơ ƀing ta. Rơngiao mơ̆ng hơget. Tơdah arăng xét duyệt anŭn yua kơ ta ƀu hmâo hră pơar. Pơ lĕ Yuan ba braih kuai kơ ƀing ih ơ. Hơtŭ ia măm đĕč pơdjơ̆ pơgră, hơtŭ braih ƀuăt đĕč, hơtŭ ană pơdjơ̆ pơgră. Tui anŭn mơ̆n mơ̆ng anai, ƀuh hă. Yua hơget tơlơi truh anŭn. Tơlơi truh anai lĕ ƀing mơ̆ng kơnuk kơna kông san dih pơtrŭt kơ ƀing ñu. Samơ̆ ƀing ih pơmĭn lĕ anŭn, ô hiam, ôkê. Ih mă dram gơnam, anŏ trơi. Anŏ tơlơi rơgơi, anŏ tơlơi kơhnâo. Samơ̆ ih mă mơnơ̆ng arăng ba sĕt seo anŭn arăng či pơdjai kơ ƀing ih hmâo thâo ôh. Arăng kiăng lăng kơ anih kơ ƀing ih, arăng kiăng lăng pô hlơi, arăng kiăng mă, samơ̆ ră anai. Ƀing công an ñu yap laih met wa ayŏng amai adơi. Ñu laĭ kâo anai, Ma Her anai, laih anŭn Kuiñ anai, Ma Lư anai. Wơ̆t hăng pô ƀing Y Thanh Y Ban, wơ̆t hăng ƀing pô hlơi, ană pô đĭ tơlơi soh kơ ƀing ñu anai. Ñu kiăng mă ba abih ƀing ta anai. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ pơ kơ ta, ta ƀu thâo hluh ôh kơ bruă. Ta lĕ ta djơ̆. Samơ̆ pơ ƀing pơ Mi dơ̆ng, lĕ khăp. Đơđa lĕ anŭn, ô ƀing anai ƀơ̆ng braih Yuan, ô đơđa ƀing anai, ô ƀơ̆ng prăk Yuan. Pơđăng dŏ kơ pô đĕč, tơlơi pơkhăp kơ ƀing ta ka hmâo ôh. Samơ̆ amăng hră Ơi Adai ñu čih ñu laĭ, khăp bĕ mơnuih iâu gah kơ ƀing ih, hrup ih khăp kơ ih pô. Samơ̆ ƀing djă akŏ tơngă khua pơ čar Mi dih ƀu hmâo ôh. Kơnơ̆ng khăp mă kơ ƀing ñu đĕč. Lĕ kiăng mă bằng chứng, lĕ kiăng mă ană tui anai tui adih. Tơkơi anŭn sa ruă pô kơ pô dơ̆ng lĕ ƀơ̆ng braih Yuan, mă braih Yuan, kiaŏ tui Yuan. Ƀing ih pioh mơ̆n 1 đô, ƀing ih pioh mơ̆n ha blan ƀôdah anŭn 10 đô, čem rai ƀing pơ čar Thái, čar Kur, wơ̆t tui anai tui adih. Ƀing ih ka ƀu ngă ôh. Tơlơi pơgop ƀing ih ka ƀu hmâo ngă lơi mơ̆n. Laih anŭn ƀing ih ka ƀu pơ̆ng tơngan iâu laĭ kơ Ơi Adai pap brơi ană ƀôn sang ôh. Samơ̆ ih pơsăl tơdruă pô ĕč thâo. Ngă tơdruă pô ĕč thâo. Samơ̆ ngă hăng arăng ƀu thâo. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi. Ta rơngot biă mă. Anai lĕ ƀu djơ̆ ta lĕ anŭn ta ƀu pơjăm ƀuah kơ ƀing pơ Mi, ta kŏn pơjăm ƀuah pơ Canada, ta kŏn pơjăm ƀuah pơ Finland lơi mơ̆n. Ta kŏn pơjăm ƀuah pơ čar Thái lơi mơ̆n. Ta kiăng dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă hiư̆m pă thâo djơ̆ tơlơi phiăn kơ Ơi Adai ñu kiăng, hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap, mă bruă lir hrŏm hơbĭt, laih pô anŭn pô anai tŏ, khŏm lăng nao rai. Samơ̆ đơđa lĕ anŭn mă braih kuai kơ mơ̆ng anai, mơ̆ng anai mơak yơh, mơak yơh lĕ arăng lăng kơ ta lĕ, arăng kiăng ĕp tơlơi soh kơ ƀing ta, arăng kiăng ĕp anih anŏ dŏ kơ ƀing ta, arăng kiăng ĕp tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hrup anŭn sa hrơi tơdơi arăng ngă mă blip. Arăng hiăp điện thoại ih ƀuh mơ̆. Arăng nao pơit nao message ih ƀuh mơ̆, arăng pơit nao email ih ƀuh mơ̆. Tơma ƀing ih lĕ thâo, ană thâo, ană thâo. Ƀu thâo ôh. Tơlơi arăng mă bruă, amăng tơlơi hơgŏm. Hăng ngŏ arăng lĕ mơak kơ ta, amăng gah ala arăng hil nač apui kơtir tơbiă. Samơ̆ arăng klao đôč, arăng klao tơlơi mơak kơ ih. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n tơlơi rơngot hning kơ kâo ră anai. Kâo čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta iâu laĭ brơi kơ ƀing ñu. Iâu laĭ kơ gơmơi wơ̆t iâu laĭ ƀing ta pơ Mi. Yua kơ rơnŭk rŭng răng djŏp črăn, djŏp jơlan, djŏp anih anŏ yơh met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ tơdah ta ƀu thâo khăp, ƀu thâo pap kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, hlơi ta khăp pap dơ̆ng lĕ. Ta hơkrŭ, ta ĕp tơlơi hơdip ta ană mơnuih. Ta kiăng hmâo tơlơi rơngai, tơlơi rơngai brơi hlơi. Tơdah ƀing ih laĭ anŭn, ƀing ih kơnang kơ kơnuk kơna Yuan. Ơ, kơnang lĕ. Ta laĭ ih, ơ, ih ngă tui anai ngă tui adih anŭn. Ta ƀu thâo gum gôp, hiư̆m pă lĕ, tơlơi bruă ta ngă ta či jing lĕ. Čô lĕ čô, čô lĕ čô. Djơ̆ mơ̆. Tơlơi hơdip ta anŭn klah kơnung pha djuai anŭn ta kiăng gir mơ̆. Đơđa gơ̆ djai lĕ ơ mơ̆n. Đơđa gơ̆ nao tŭ tơlơi tơnap tap lĕ ơ mơ̆n. Tơdah ƀing ih thâo, ƀing ih ƀuh laih tơlơi anai, brơi ƀing ih ră ruai, hăng pô anai ră ruai pô adih. Tơdah ih thâo pơhaih, pơhaih ƀing sinma, tơdah ih thâo pơhaih ngă media, tui anai tui adih kâo ƀu laĭ ôh. Yua kơ tơlơi truh anai lĕ tơlơi truh sĭt, met wa ayŏng amai adơi. Bruă anai lĕ, kâo laĭ biă mă, tơdah arăng sa lĕ, arăng ƀu hmâo ƀao, dua lĕ, arăng ƀu, anŭn ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu ƀu hmâo pơtrŭt ƀing anŭn kơnuk kơna Thái, ƀing kơnuk kơna Thái ñu ƀu hmâo mă čah ôh, ñu pap mơ̆ kơ ta. Ñu thâo krăn lŏn čar ta đưm đă ră hlâo tơ ƀing Yuan sua mă. Samơ̆ mông anai ih ƀuh mơ̆. Mơ̆ng yua hơget hmâo tŭ Yuan ñu rơbat nao. Met wa ayŏng amai adơi. Yuan ñu ba nao, Yuan Nghệ An. Tui ta ƀuh, met wa ayŏng amai adơi. Mông anai ta hơ̆k kơdơ̆k bĕ hăng tơlơi hơdip ta ƀơ̆ng huă, laih anŭn Yuan anai sat, Yuan adih ak, Yuan adih ak. Samơ̆ ơ met wa ayŏng amai adơi ah, yua ta ta khual đôč yơh. Kơ ta laĭ meo ču meo kŏ ñu ƀơ̆ng kuih soh sel. Ñu pơdjai kơ ƀing ta soh sel. Tơpă ta đuaĭ ñu găn lui. Yua hơget lu mơnuih dŏ kơđông pơ čar Thái, lu mơnuih ngă tui anai ngă adih, ñu kiăng ta djai pơ čar Thái. Yuan ƀu hmâo sem ta tơlơi hiam, met wa ayŏng amai adơi. Lu črăn ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta, samơ̆ ta ƀu thâo hluh ôh. Lu črăn ñu kiăng prai tơlơi hơdip kơ ƀing ta dŏ pơ čar Thái, samơ̆ ta aka ƀu thâo krăn ôh. Hrup anŭn mông anai met wa ayŏng amai adơi ah. Kâo rơngot biă mă kâo hmư̆ hăng tơlơi anai. Samơ̆ kâo kiăng pơr mơguah anai, kâo ƀuh kâo lăng lăng ƀing công an ngă blip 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 blap. Laih anŭn ñu găn thê anŭn, ƀing ñu čih anăn kâo, laih anŭn yua kơ črê čreo ƀao ƀing anŭn công an Thái lĕ anŭn mă anŭn ƀing gơ̆p ta. Hrup anŭn dơ̆ng ñu kơđai glaĭ. Met wa ayŏng amai adơi. Ƀuh mơ̆. Mơneč kơ Yuan ñu ngă. Ñu lĕ kuing yơh. Ƀao công an dơ̆ng. Lĕ mă anŭn. Lĕ mă ƀing gơ̆p ta. Kơ ta jơ lĕ met wa ayŏng amai adơi. Ƀing ñu ƀlŏr, ƀing ñu ngă mơneč tơdruă ta. Djrai amĭ ama ta, hơtŏh ơi yă ta. Laih anŭn lu črăn kơnh ta ƀuh lĕ, tơlơi anŭn lĕ, lĕ djơ̆. Wơ̆t tơlơi pơhiăp pơmă anŭn lĕ, lĕ soh. Hrup anŭn mơ̆n abih bang bruă kơ ƀing ta. Ta aka ƀu thâo hluh ôh kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ mông anai met wa ayŏng amai adơi. Ƀu djơ̆ kâo hil mơnơ̆ng hơget, kâo kŏn hil mơnơ̆ng ta pap brơi kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta hmâo, arăng hmâo mă krư̆. Laih anŭn phak prăk met wa ayŏng amai adơi. Tui kâo hmư̆ ră anai. Jing ñu hmâo mơ̆n ƀing arăng hmâo liên lạc hăng kâo, yua dah anŭn kâo aka hmâo mông laĭ glaĭ kơ ƀing ñu. Kâo ăt čang rơmang mơ̆n abih bang ƀing ta sa ai sa pran sa jua, laih mă bruă hrŏm hơbĭt, laih anŭn hiư̆m pă ta thâo tui djru kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, hiư̆m pă ta thâo ring čông kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, wơ̆t hăng kơ ƀing ñu, kiăng iâu laĭ pơ ta, ta iâu laĭ kơ ñu. Wơ̆t hăng tui ayŏng tơ pơ Mi, kâo čang rơmang kơ ƀing ih, gir run mă bruă kơ ƀing ta, laih sa ai sa pran sa jua. Laih anŭn kơjăp hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, thâo khăp, thâo pap, laih anŭn thâo lăng tơdruă, laih djru tơdruă, yua kơ abih bang kơ bruă kơ ƀing ta ră anai. Tơdah ta lui rai, kơ ƀing gơ̆p ta ƀu hmâo pô anŭn anih anŏ čang rơmang tơ̆ng ta. Samơ̆ hiư̆m pă ƀing ih dŏ pơ čar Mi dih, ƀing ih tui ngă media, ƀing ih pơhiăp đĭ, laih anŭn tui hiăp hăng kơnuk kơna Mi, laih anŭn hiăp hăng UN kiăng hiư̆m pă arăng thâo wai lăng ta, djăp anih anŏ. Hrup anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta ră anai. Tơdah ta lui rai tơdruă kơ ƀing ta, ăt Khua Yang lui rai kơ ƀing ta mơ̆n. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n kâo ăt čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta mơ̆ng tlam anai, wơ̆t hăng mơguah, ƀiădah đơđa ngă gơnam ƀơ̆ng huă, iâu laĭ kơ Ơi Adai, kiăng Ơi Adai pap brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, samơ̆ abih bang kâo ƀuh, ăt ƀuh ƀing gơ̆p ta đa post đĭ tui anai tui adih. Samơ̆ kâo ăt čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, iâu laĭ brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, đơđa dŏ sang krư̆ sang mơnă, đơđa dŏ tơlơi tơnap tap, wơ̆t hăng dŏ čar Việt Nam, dŏ čar Thái, kiăng hiư̆m pă Ơi Adai ñu wai lăng, yua kơ rơnŭk ră anai lĕ rơnŭk răm rai met wa ayŏng amai adơi ah. Samơ̆ kâo kŏn thâo lĕ hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ kâo, wơ̆t hăng ƀing ih. Yua dah mông anai ƀing pôlis ñu kiăng tui duah, kiăng pơdjai kâo, wơ̆t hăng pơdjai kơ ƀing pô hlơi ñu kiăng pơdjai. Kâo ăt čang rơmang mơ̆n kơ ƀing ih iâu laĭ brơi kâo, iâu laĭ kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, wơ̆t ƀing ih wơ̆t kâo hai kiăng hiư̆m pă Ơi Adai thâo dŏ laĭ glaĭ kơ ƀing ta sa hrơi tơdơi mông anai. Hrup anŭn met wa ayŏng amai adơi ah. Anăm wơr ôh iâu laĭ brơi kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta arăng hmâo mă. Samơ̆ kâo ăt čang rơmang kơ abih bang ƀing ih kiăng gir run nao pơ anăp anăm rơbat lăng glaĭ pơklŏn ôh. Yua kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta nao laih. Ta khŏm nao truh gah laih. Met wa ayŏng amai adơi. Anăm păt, anăm lăng glaĭ ta. Tơdah ta đĭ ƀung sang, ta anăm păt trŭn glaĭ pơklŏn lĕ mă ao kơ ƀing ta. Tơdah ta djai čŏng kai, ta anăm lăng glaĭ pơklŏn ôh, hrup anŭn Ơi Adai ñu pơtă kơ ƀing ta. Ta khŏm rơbat, rơbat khŏm giŏng, ngă hiăp lĕ khŏm ngă, lĕ rơbat lĕ ăt khŏm ngă met wa ayŏng adơi. Hrup met wa ayŏng amai adơi, bơni kơ ƀing ih hmâo krăp lăng, laih tơlơi kâo pơhiăp, laih hơ̆k mơak amăng klăm anai, truh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi, laih anŭn, pĭt hiam, laih anŭn bơni lu.